Cuidado, que hemos entrado en terreno enemigo. Que sí, chico, que sí. Espera, respira, tonta, que no te van a quedar fuerzas para zurrarle.
Se va. Se marcha, se lo lleva, hombre. Bueno, pues se lo lleve. Igual que fue el chico. ¡No, déjalo! Déjalo, que es un buen muchacho, lo conozco yo. Ya lo devolverá. Camino del cementerio. Pasó el entierro y la vi. Llevaba la mano fuera, guagua. Por eso la conocí. Camino del cementerio. Sí, chico. Sí. Sí, compañero, traiga al chico. Perdón, es que estábamos de huelga. Gracias, y a la recíproca. Si llegas antes, guárdamelo vivo. Ríete tú de toda la cerjuela. Ríete tú de toda la cerjuela. Desde la escuela de Parvulón a la escuela normal, la taberna. Ahí está la mejor escuela de costumbres. Ahí se aprende hasta sociología. Que hay que ver la clase de socios que pasa por una taberna. ¿Comprendes tú ahora por qué yo quiero que mi chico se críe en este ambiente, en esta escuela? Que sí, chico, que sí. Bueno, pues mi mujer, maestra de escuela, no lo comprende. Ah, ¿no lo comprende? Si es el marido de la maestra, si lo decimos a ella... No, porque se enfadaría. Él ha dicho que siempre debemos de ser Astelio. Se dice Artemio. Astelio. Artemio. Astelio. Oye tú, Salomón. ¿Cómo se dice? ¿Artemio o Astelio? Astelio. La niña... Aquí se aprende mucho. Por aquí pasa la humanidad entera. El bueno, el malo, el valiente, el cobarde, el borracho. Yo no puedo con los borrachos. Los hombres deben tener siempre la conciencia plena de lo que hacen y de lo que dicen. Tú no la tienes, tú estás borracho. Sí, chico. Sí, ¿lo ves? ¿Por qué contestas a todo que Y a los borrachos hay que darles siempre la razón? ¿Ah? Sí, pero tú estás borracho. Si este tabernero se hiciera cura, se hacía de oro. Hay que ver lo bien que bautiza. Sí, chico. Sí, pues yo no te digo nada. Pero me lo digo yo. Ah.
no le ha enseñado a esto, no? A tener conciencia. En cuanto toma dos gotas de más, pues lo devuelve. Has estado socrático. ¡A la cuelga! Fíjate los efectos de una mala educación. Cosas de mi mujer. Pero todos son tuyos. Todos menos uno. Digo, ninguno menos todos. Uno menos. ¡Qué espectáculo! Si yo fuera de ti, lo prensaba. Porque es él. Te fijo que es él, tu marido. ¡Mi marido! ¡Catastrófico, mi mujer! Por inculcar en estos cerebros ideas nobles y elevadas de condenación del vicio y exaltación del trabajo, has podido destruirla de un instante con un mal ejemplo. Pero yo sabré evitarlo. Te lo prometo. No vuelvas a casa. En lo sucesivo, las puertas de mi casa solo estarán abiertas para dar paso a los niños y a los hombres, no a los peleles. ¡Canalla! ¡Vergüenza! No sé, pero me parece que tienen razón. Lo que tienen es un chucatumba. ¿La última? Bueno, si no hay más. La última.